Nyob zoo os cov me phooj ywg sawv daws, zoo siab rov qab tau los pom nej na. Zoo siab rov qab tau los ntsib nej na, ok. Tsis khoom kiag li, lub sij hawm no ces kuv tseem tab tom los qhwv ob peb tug kab yob no noj hmo. Kuv mas yog kuv nyob zos loj li nej mas kuv khev lawm los xwb, qhov kuv tsis khoom kuv busy dhau yom. Kuv twb tsis xav ua mov li rau qhov tias kuv tsis muaj sij hawm li na. Ces yuav los ua li no mas huam sij hawm nkaus xwb os cov sister, nyob zoo os. Rau qhov kuv nyob no kuv twm zeej nyob no xwb ces tsis muaj tab laj ces kuv thiaj li tsis tau zaub mov qab noj, kuv xav noj ces kuv los huam sij hawm ua li no xwb, zoo siab. Hi sister ko, zoo siab os. Tau pom koj los huam ua peb tug kab yob noj tsuag tsuag yuav mus meeting os sister. Nyob zoo rau nej. Kuv twb los nqa tshuaj tib si rau no, txhob pais qhov twg kuv los qhia tshuaj rau nej na. Ok, kuv tsis khoom li ces kuv tau ua li no es kuv thiaj li tau nrog nej tham na. Tib pliag no ces nco ntsoov tuaj meeting na, ok, nej cov sister, Tommy sister no. Nej paub tias kuv los siv xej brightening mas kuv nyiam heev li na. Khwv tiag os sister ko. Yog tias nej nyob ze ces kuv muab nyiaj rau nej, nej ua rau kuv noj xwb, kuv tsis muaj sij hawm li os. Kuv twb tsis tau noj mov ib hnub no li na, kuv hais rau nej tias kuv tshaib plab tiag tiag li. Zoo siab os cov me sister zoo nkauj txhua tus. Kuv los qhia rau nej hais tias nej cov sister no yog nej leej twg tsis tau siv, nej leej twg tsis tau siv es xej no na, ok. Nej tsis tau siv xej no no ces nej, o, koj pw lawm yog koj pw ntxov luaj. Nej tsis tau siv xej no no ces nej mus yuav xej no los siv na, ok. You wanna eat too, huh? I make egg rolls tonight, Ash. So, nej tsis tau siv xej no ces nej mus yuav coj los siv na. Xej no na nws pab tau rau nej cov viv ncaus leej twg cov tawv nqaij nws qhuav qhuav na yom, nws qhuav qhuav na, ok. So, make sure you guys go buy this set and use it. It's for nej cov tawv nqaij ib yam li nws txawm tsis qhuav qhuav los it's gonna help your skin hydrated. It's gonna help koj lub ntsej muag kom koj lub ntsej muag ntawd nws tsis txhob qhuav thiab kom nws tsis txhob dry na, ok. Peb lus Hmoob ces tias txhob qhuav, lus Meskas ces tias kom tsis txhob dry no na. So nws yuav pab tau rau nej lub ntsej muag, thaum nej ntxuav xej Evening Care tas na ces nws ua rau nej lub ntsej muag ci, ok. Xej no na, ok, nws yuav ua rau nej lub ntsej muag ci thiab nws yuav ua rau nej lub ntsej muag ntawd nws muaj qhov hais tias cov dej ntawd pais yug rau nej lub ntsej muag na, ces nej lub ntsej muag ntawd nws tsis qhuav na. Tab sis ib co tshuaj no mas kuv hais rau nej tias nej siv no ces nws yuav ua rau nej lub ntsej muag ntawd nplua nplua lossis nplaum nplaum yom. Tiam sis Atomy xej brightening no nws tsis ua rau nej lub ntsej muag nplaum na cov me sister. Xej ntawm no no ces nws ua rau nej lub ntsej muag sib sib, ok. Nej lub ntsej muag sib sib thiab tsis tas ntawd los ua rau nej lub ntsej muag ntawd nws tsis ntub ntub na, ok, nws tsis ntub ntub thiab nws tsis ua rau nej ua nyob meem meem txom yam li hais tias ua rau nws nplaum nplaum ntub ntub nej na. Xej no nej siv tau nruab hnub hmo ntuj los tau tib si. Xej no yog ib xej es nws zoo heev na, nws zoo heev, nws keep nej cov skin young and hydrated thiab tsis tas li ntawd los nws ua rau nej lub ntsej muag ntawd nws ua rau nws kom nws muaj radiant lossis nws bright, nws bright na, nws ci thiab nws tshiab thiab nws dawb na, ok. Thiab nws tsis txoom no vim tias cov no mas nws mus pab koj cov qhov nqaij tawv nqaij ntawd kom cov tawv nqaij ntawd nws tsis txhob es qhuav na. Ces qhov nws pab kom peb cov nqaij txhob txoom txhob ntsws heev heev thiab tsis txhob ua rau cov nqaij se se no ces nws yog qhov nws pab tau rau koj lub ntsej muag kom koj lub ntsej muag ntawd nws muaj dej pais yug koj lub ntsej muag na cov sister na. So nej tsis tau siv ces pais yuav coj los siv. Xej no yog ib xej tswb qab thiab yog ib xej zoo nkauj tha tau pleev tau zoo tshaj plaws rau nej lub ntsej muag kom keep nej lub ntsej muag hydrated, kom nej lub ntsej muag ntawd nws muaj cov moisturizer nyob rau ntawm nej lub ntsej muag ntawd kom nej lub ntsej muag ntawd tsis txhob ua cov pigment lossis cov tawv nqaij no tsis txhob zaum, es tsis txhob muaj cov kab tawv nqaij ntawd kom nws zaum es kom nws ua rau nej lub ntsej muag txoom thiab nej lub ntsej muag ntsws no na. Ces ob lub no yog ob lub zoo zoo thiab nws yuav keep koj lub ntsej muag kom moisturize and keep koj lub face kom koj lub face muaj dej. Yog nej cov nqaij ntsej muag dry dry no haj yam zoo no, haj yam zoo rau nej. Tiam sis yog tias nej yog cov ntsej muag es nws tha mab das ib yam li kuv xwb na es nws tsis muaj qhov dry dry lossis tsis muaj qhov qhuav los pleev pais le, nws tsis muaj teeb meem dab tsi rau nej vim tias lub tshuaj no yeej yog ua los rau peb pleev kom peb lub ntsej muag no nws txhob, nim no kom nws tsis txhob qhuav na yom, nws keep it moisturized, radiant and bright na. Ces thaum nej tha cov tshuaj no lawm no ces Atomy cov tshuaj ces nws yuav pab tau rau nej lub ntsej muag kom nej tsis txhob hais tias muaj tej teeb dub tej teeb dawb lossis tias tej teeb daj tej teeb dub na, nws keep nej lub ntsej muag very even na, very even. So that's why Atomy cov skin care yog ib co skin care zoo heev na, okay. Vim hais tias Atomy cov skin care yog cov skin care uas nws yog 100% tham ma xaj, nws mus rau koj cov tawv nqaij thiab lawv zom tau zoo zoo ces nws pab tau, yes sister, nws yeej pab tau rau sensitive skin thiab, okay. Xej no no ces yog hais tias koj lub ntsej muag na, koj muag los viv ncaus, sister Ash, Ash a, mus los li cas yom? Kuv muaj muag nyob no thiab tab sis mas kuv muaj rau nej los ua member, kuv qhia nej pais yuav, nej mus yuav pheej pheej yig xwb os, tsis kim li, okay. Yog tias nej yuav ntawm kuv tus nqi tsis yog member ces kim na, tab sis mas tus nqi member nej mus order nej xwb pheej pheej yig xwb os sister. Okay, nej ib set li no nej tha ntev heev li no, okay. Sister Jenny Lord, this set is just like, lawv yeej siv tus ntoo nyob rau hauv, cov dej ntoo nyob rau hauv lub 3 Second Beauty coj los ua thiab no, okay. Yog nej leej twg siv lub 3 Second Beauty rau nej lub ntsej muag no ces nws muaj tus ntoo ntawd na, tsob ntoo ntawd na yom, lawv siv coj los ua rau hauv no, nws yog cov es muaj cov dej coj los keep koj lub ntsej muag moisturize lossis tias kom lub ntsej muag txhob qhuav na. So ib qho ingredient nyob rau hauv no li ntawd thiab, nws yog laij laij xwb na. Xej no laij laij xwb, yog hais tias koj yuav sim no los please go ahead and try it too, because kuv cov nqaij mas kuv hais rau koj tias tsis sensitive na, kuv tsis muaj, kuv cov tawv nqaij no ces tuab tuab ces nws tsis phiv tshuaj ces kuv siv li cas los tau, tiam sis yog nej cov hom hom phiv tshuaj no ces nej yuav tau sim xwb thiab, rau qhov nyias txawv nyias nqaij ne yom. Ces kuv yuav hais tsis tau tias nws yuav thwj koj 100%, tab sis raws li ntawm kuv no ces kuv yeej siv tau txhua yam na. Thiab tsis tas li ntawd los lub no nws very light, okay. Lub no nws very light, nws tsis yog qhov hais tias koj pleev rau es koj yuav hnov nplaum nplaum na, es thaum koj muab koj txhais tes coj los npuaj li no es nws nplaum nplaum na. Nej pom kuv lub plhu no nws zoo li no, tiam sis mas kuv lub plhu no nws tsis, kuv yuav hais li cas ne, nws tsis nplaum na, okay. Nws tsis nplaum os. Ib yam li tias nws tsis nplaum nplaum thiab nws tsis ua rau kuv lub plhu kom kuv nyob nyuaj nyuaj na, kuv muab ua li no los kuv lub plhu tsis nplaum na. So nej cov sister nej leej twg tsis tau siv ces go and buy for you to try, okay, you're gonna love it. I promise you, you're gonna love it because cov no mas nws tsw qab thiab tsis tas li ntawd los nws ua rau koj lub ntsej muag very moisturizer na, okay. Hi sister Paj Ntau, ua tsaug, thank you rau koj na, okay. Kuv nco nej kawg kuv tsis tau los live khwv tiag tiag li, tseem los qhwv kiag ob tug kab yob tab sis mas ua ntej yuav qhwv kab yob yuav tsum tham tshuaj ua ntej tso na, okay. Tham tshuaj ua ntej tso mas qhwv kab yob rau qhov tias twb qhwv tau tsib rau tus nyob tej uas yuav txaus kuv noj hmo thiab yom, ces cov no ces ib pliag mam los qhwv tau. Ob lub no na, ob lub no, kuv favorite loj tshaj plaws rau ob lub no na, kuv yog kuv ob lub favorite kiag li na, okay. Kuv nyiam tiag tiag li ob lub no na. Nej nco ntsoov tias lub no yog lub pleev ua ntej na. Sister Jenny, Atomy is a free membership company, okay? So they do not offer samples. But the product is absolute quality for absolute price. So you get whatever you buy in there, it is absolutely absolute quality rau koj na, okay? I promise you, you will not be disappointed because peb cov sister los siv Atomy tag nrho no txhua leej txhua tus zoo nkauj tas tus li na. Kuv tsis dag na, okay, rau qhov tias nws pab tau peb inside out tiag tiag os. Atomy peb tsis yog tias muaj khaub peeb lossis muaj skin care xwb na, nyob zoo sister muaj hmoo kaj siab xyooj. Tsis yog tias peb muaj skin care xwb, tiam sis peb muaj tshuaj ntxuav tais diav, okay. Peb muaj ntaub ntxuav tais diav, kuv qhia rau nej tias tus ntaub ntxuav tais diav nws zoo li no xwb os. Atomy daim ntaub ntxuav tais diav mas zoo li no xwb, tiam sis oh my god, zoo ntxuav tiag tiag li na. Zoo ntxuav tiag tiag li. Nws to lub qhov zoo li no tab sis nws tuab tuab li no na. Peb cov me niam tsev, es peb nej yog tias nej nyiam, nej yog ib co niam tsev ua noj ua haus ib yam li kuv thiab no ces go and become Atomy member. Hu tuaj rau kuv no yog cov sister na, peb ua Atomy coob coob, peb muab nej ua member na, cov ntaub tais ntxuav tais diav no peb txhua leej txhua tus yeej siv na yom, peb yuav tsum siv peb thiaj tsheej tug niam tsev na. Yog tias nej leej twg los ua nyab es tsis tau siv ntaub ntxuav tais diav thiab tsis tau paub tias daim twg daim zoo, ntaub ntxuav tais diav zoo no ces kov tsij los siv Atomy na, okay. Cov ntaub ntxuav tais diav no yog ib co zoo zoo heev na, nws ua npua na, okay, nws muag muag ua npua thiab nws kav ntev ntev na, okay. And nws khov khov na, plaub daim li no nws nyuam qhuav yog li 4 dollar xwb na, okay, ib daim 1 dollar tiam sis it's gonna last you a long time. And tsis tas li ntawd los peb muaj cov es stainless steel es koj coj los txhuam koj cov lauj kaub na. Cov ntawd no ces yog stainless steel na, ces nyuam qhuav yog ob lub nyuam qhuav yog li 3 dollar tawm xwb na yom. So nws zoo yuav heev rau nej li na. Tshuaj ntxuav tais diav ib poom no nej siv loj kawg nkaus, kuv mam muab nej saib os. Tshuaj ntxuav tais diav ib poom li no yog 9 dollar xwb na. 9 dollar nej siv ntev kawg nkaus li, nws ua ua npuas thiab nws nyeem nyeem, ces nej yeej siv tsis khuv xim nej qhov nyiaj li na. And these are, cov no, cov product no quality rau nej na. Quality txhais tau li cas? Vim hais tias nws yog cov tsis muaj, nws yog tha mab xaj tsis muaj chemical nyob rau hauv ces peb siv peb yuav tsis mob asthma, yuav tsis muaj teeb meem rau peb qhov health na, ok. So yog nej nyiam ib yam li kuv nyiam thiab no ces ib xav kom zoo nkauj, ob xav kom healthy, peb ces xav kom nim no koj tus kheej na noj qab nyob zoo rau koj tej roj ntsha na, ok. Kom koj yog ib tug niam tsev, koj tsev neeg los koj noj qab nyob zoo no ces nej los ua member thiab nej tej lauj kaub tais diav nej muaj khoom siv txhua yam, nej tsis tau mus taj laj mus yuav ib daim no tsis zoo lawm los yuav tau tsav tsheb mus yuav. Tam sim no muaj kab mob lawm avoid cov store. Tam sim no ces kuv yeej tsis mus taj laj li lawm, yog kuv yuav mus yuav cov no xwb ces no kuv siv kuv cov Atomy cov xwb na, kuv yeej tsis pais yuav tom taj laj li na. And skin care los zoo, makeup los zoo, tshuaj ntxuav tais diav los zoo, nim no tshuaj ntxhua khaub ncaws los zoo, tshuaj zawv plaub hau los zoo, nim no everything nyob rau Atomy ces peb yeej siv tas. Peb muaj ntaub rau poj niam siv, lub caij poj niam coj khaub ncaws, peb muaj tshuaj rau peb tus txiv noj kom noj qab nyob zoo, cev kom muaj zog, thiab kom noj qab nyob zoo nws tej roj ntsha ntoj kom sib haum. Peb muaj rau peb cov niam tsev kom peb cov niam tsev lub muaj zog, ces muaj zog thiab kom peb nim no txhob sab sab txhob nkees nkees. Peb muaj supplement, peb muaj everything. We have coffee, we have cafe, we have avocado oil, okay. Peb muaj ntau yam rau nej siv na. So nco ntsoov hais tias Atomy yog lub company nej thiab peb cov niam tsev no na, peb yuav tsum los siv Atomy peb thiaj li get one step ahead. Ib qho yog peb noj qab nyob zoo no, okay. Ib qho yog peb noj qab nyob zoo tuaj mus. Qhov thib ob ntawd no ces nim no nws yog ib qho es rau kom nej los mus siv cov khoom no es nws pheej yig rau nej thiab na. So nyob zoo sister Kab, nyob zoo rau koj, tam sim no pom koj ua noj nqhis dhau mus sister los ua kab yaub los. Qhwv kiag tau tsib tug no xwb ces noj tsuag tsuag ces kuv kib tsuag ces kuv yuav mus meeting thiab. Nej cov sister Atomy nyob no, ib pliag no peb yuav los meeting na, nej los koom peb thiab na, okay. Yog kuv ua tau ces kuv los ua live rau peb sawv daws, kom nej cov nyob hauv no nej los koom tau peb cov sister txhua leej txhua tus thiab. Zoo siab os, zoo siab. Nco ntsoov na, xej mus yuav xej nim no li kuv hais nej no, xej brightening na, coj los pleev nej lub ntsej muag na, xej xiav xiav ntawm no na. Okay, nej pais yuav coj los tha rau nej, pab rau nej kom nej lub ntsej muag ntawd txhob qhuav na, txhob qhuav, txhob txoom txhob ntsws na. Peb cov niam tsev, kuv tsis paub xyov nej zoo li cas tab sis mas kuv muaj 40 xyoo li no los kuv yeej tsis xav laus li os. Okay, kuv yeej tseem tsis tau kam laus li na. Qhov tias txoj kev laus no yog ib txoj kev peb sawv daws ib hnub twg peb yeej yuav laus mas yom, peb yeej nres tsis tau mas, tab sis thov kom txhob yog sai sai na, thov kom yus ho laus kom li tias 10 xyoo lossis 15 xyoo qab zog yus lub hnub nyoog ntawd, kom muaj noj muaj haus muaj qab muaj zoo los yus thiaj xav noj xav hnav thiab na. Nej paub peb txom txom nyem peb tuaj tim ub tuaj na, peb niam peb txiv lawv twb tsis muaj rau peb noj peb hnav zoo, peb nyuam qhuav tau tuaj noj tuaj hnav tim no xwb. Peb yeej tseem tsis tau xav laus, tsis tau xav muaj mob muaj nkeeg li na cov sister na. Nej hais puas yog li kuv hais thiab? Nyob zoo sister Tag, tseem yuav ua, tseem yuav yuav tab sis tsis tau ready xwb puas yog sister? Yam, kuv mas kuv tseem hais tias kheev lam kuv nyob zos loj ces ntshe kuv hais tias cov viv ncaus nej leej twg ua tau kab yob, ua tau qhob poob, ua tau fawm kauv, ua tau fawm, please nqa tuaj drop off es kuv mam li muab nyiaj rau nej os, vim tias lub sij hawm no kuv tsis tau noj mov. Kuv khwv tiag tiag li os. Tsis muaj leej twg kom kuv khwv os, kuv khwv kuv xwb os lawm. Kuv hais no nej txhob to taub yuam kev os, tsis muaj leej twg kom kuv khwv na, okay. Kuv khwv kuv nkaus xwb vim tias kuv xav khwv ne. I'm cooking egg rolls, Evelyn. Hi, nyob zoo sister Chua. Tsis tau hu koj sister los live los khwv kiag ob tug kab yob noj tsuag yuav mus meeting thiab. Kuv tsuas khwv txaus kiag kuv noj xwb rau qhov kuv cov me nyuam los lawv twb noj tas thiab, tiam sis mas kuv tov tau ib phiab no na yom. Tiam sis mas kab tias tshaib plab ces yus khwv kiag yus noj xwb. Nej paub hais tias kuv nyob ze mas kuv ua rau koj noj, hais tsis mas nej nyob ze mas kuv yeej hais tias cov me phooj ywg, kuv post kiag hauv Facebook tias Nej leej twg ua kav yuav hmo no na, nqa ib dozen tuaj rau kuv no xwb ces kuv xav tias nej yuav hlub kuv thiab nej yuav nqa tuaj rau kuv thiab no na yom. Es kuv mam li muab nyiaj rau nej xwb na, kuv mam them nej lub nqi zog thiab nej cov nqi nej mus ua na, paub tias khwv tag npaum no li. 890 txoj hauj lwm tsis tiav li mas ua qhov twg los tshuav qhov tod li na yom. Xyov nej nyob hauv tsev nej puas hnov ntev, tab sis kuv nyob hauv tsev kuv hais rau nej tias tib pliag xwb na, kuv lub sij hawm tag nrho li tib pliag tib pliag xwb kuv yeej ua tsis tau tag kuv cov hauj lwm, kuv tsis tau thaij kuv lub rooj hauj lwm rau nej saib. Kuv thaij rau nej saib mas nej xav tias sister Nkauj Vwm no, sister Nkauj ntshe Vwm phim npab os, cas nws yuav ua li ntawd rau nws tus kheej os no na, kuv thiaj tsis thaij rau nej saib, ok. Tab sis kuv cov khoom ntau nyob tod lawm, los nyob kuv mas ua wb noj. Ab sister Kab, kuv mas xav nyob ze koj kawg nkaus li os, lwm hnub kuv khiav los nyob ze koj ntshe ntsis tsav ntsis koj tias niag sister Nkauj no es twb tsis ua tsi kiag li, nws tsuas hais nws qhov tsis khwm tsis tau tes los sis tsis ua tsis tau xwb kuv laj ua rau nws noj no ne. Nej paub tias thaum ub kuv tsis tau ua kuv tej hauj lwm no na yom, kuv yeej tsis khwv thiab os. Kuv saib nej mas zoo li kuv nqhis nqhis pas me tau ces ho tsis xav noj lawm. Tsis mas sister, twb yog kuv pom nej pheej post hauv ntag lauj. Kuv nqhis kab yob na, hnub ib kuv pom nej post qhaub poob ces kuv mus ua ib qho qhaub poob noj yom. Ces kuv pom nej ho post kab yob ces tsam no kuv los ua kab yob noj, kuv twb pom nej post fawm ces kuv yuav los ua fawm thiab no, tab sis mas kuv tos kuv cov noodle and fawm and boat tuaj txog kuv na, cov paste ces kuv mam los ua. Kuv mas kuv nyiam nyiam noj qab tab sis mas kuv noj tsis tshua tau na, kuv ua tau ces kuv saj xwb os, kuv twb tsis noj thiab os. Qhov noj tsis tau li os. Nyob zoo nej os, nco nco nej li os, nej paub tias kuv lub xov tooj puas lawm na, es kuv los tsis tau live los ntsib nej na, kuv nyuam qhuav laib kuv lub me xov tooj tshiab no ne cov me hlub. Nej paub hais tias tos lawv ib co cov niam tsev na yom, pais yuav yuav khoom hauv Facebook na, es cov txiv xav maj ntshav siab es ua thaum kawg lawv tseem muaj teeb meem hauv Facebook los peb cov me niam tsev no vim tias peb los los live ces peb muaj qhov es huam yeej, yog tsis tau los live lawm ces xav tias thaum twg mam los live, mam li tau los live no na. Tag xwb os, twb yog kuv yuav los qhia tshuaj rau nej xwb os. Kuv tsis los qhia tshuaj ces kuv twb tsis paub tham dab tsi thiab, kuv xav los qhia tshuaj rau nej xwb na. Tab sis kuv qhia tiag tiag na, ob peb vij tom ntej no yog tias peb muaj qhov, nim no, qhov special rau set, rau qhov brightening cream na, lub xiav xiav na, no ces kav tsij xav kom, kuv xav kom nej mus yuav coj los sim na, ok. Rau qhov set ntawd mas nws pab tau rau nej lub ntsej muag tsis qhuav li os, thiab nws ua rau nej lub ntsej muag ci ci zoo nkauj na. Tsawg moos los live los? Ib pliag no 8 moos ces kuv coj kuv pab me hluas nkauj los live rau nej saib os, yog kuv los tau na, ok. Es xob mus qhov twg na, los nyob hauv no tos es ib pliag no ces kuv los ces kuv los qhia rau nej na, qhia tshuaj rau nej. Kuv twb los tsis tau live tau muaj li ob vij no na, kuv nco nej kawg li hos. Muaj special no qhia. Muaj mas sister, muaj mas. Cov es brightening cream no muaj mas twb yuav tawm thiab. Kuv tsis tau mus saib qhov dej zoo zoo na yom, tej zaum sister Tshua nyob no, sister Tshua paub. Sister Tshua, vas thib dab tsi qhov promotion for nim no lub brightening cream mas start na los? I think lawv twb muab post rau peb lawm ces tej zaum tsis ntev no xwb yom. Koj tshaj tsib tug lawm. Rau qhov tias kuv ib pliag kuv qhov no ces tas nrho qhov no, sister muaj hmoo, kuv tsis muab qhwv tag ces ib ntsis kuv tham ntau ntau ces kuv pob no cia li tsis haib li na, kuv muab qhwv kiag kom tas es kuv mam li kib tsuag tsuag. Ces cov ntawd ces kuv mam muab cia xwb rau qhov tias kuv tus ntxhais tev kiag tau ib pob na yom ces. Yus mas sim neej no mas, kuv pom ib qho hnub no puas yog ne? Koj pom qhov zoo li cas mas los? Koj pom qhov zoo li cas? Kuv hais lub no, kuv hais lub no sister, lub no na, lub no ces yuav, kuv hais rau nej tias nej yuav, yog tias nej yuav ob lub no ces nej laib ib lub dawb no, ok. Nej yuav ob lub ces nej laib ib lub dawb. 46 dollar los li cas na? Qhov promotion no na. Kuv mam li, kuv tsis paub hais tias Ok, hopefully kuv kib kab yaub ncav rau lub sij hawm kuv yuav mus me kuv thiaj tau noj na. Ok, ok, txog Ais lub caij Ais yuav los noj supplement lawm na. Ais yeej hais rau nej hais tias tsaus ntuj na ces Ais yuav tau los noj supplement lawm na. Cov me sister txhua leej txhua tus, tsis mas sister, nco ntsoov pais yuav xej no los noj thiab ntuj los pleev rau nej na. Hi, nyob zoo sister Melanie, ntev lawm tsis tau pom nej li na. Nej yog kuv cov viv ncaus twb pib lub ob hlis no mus lawm puas yog sister Chua? Thank you. Yog li ntawd na. Sister Chua twb los qhia ces lub no na nej mus yuav ces nej yuav ob lub tau ib lub dawb no, yeej nkaus li yog 46 dollar ces nej tau yog peb lub no. Pais yuav na, ok, PV, muaj PV siab rau nej thiab. Lub no no ces yog lub nej ua kua na, lub brightening ib set li no ua ke os yom, yog tias nej mus yuav hauv na yom. Sister, nkaus tag rau ob hlis ntuj, ob hlis ntuj yuav tas xwb na. Ces pliag kuv mus nrhiav tau, ob hlis ntuj thib 26 sister Chua hais ntawd. Pib kiag lub ob hlis ntuj vas thib 1 no mus txog ob hlis ntuj vas thib 26 no, ok, pais yuav na. Thank you sister Chua. So mus order rau nej na. Pab tau rau nej ntsej muag, ntsej muag zoo nkauj tiag li os cov sister. Nws ua tau rau ntsej muag ci ci mos mos, muaj moisturizer na, ok. Nws pab tau nej zoo tiag tiag na, tsij pais order na, nej cov member, nej cov old member ua cov no admin no na, ok. Ho nej cov leej twg tsis tau old member ces hu rau kuv es kuv mam li qhia nej pais yuav na. So nej leej twg nyiam li kuv nyiam thiab peb cov niam tsev no nyiam no ces kav tsij tsuag tsuag na. Peb tsis kam laus li no. Peb cov no mas kuv hais rau nej os, peb 40 xyoo mas peb nyuam qhuav pib zoo nkauj xwb no. Txhob cia qhov zoo nkauj ntawd ploj pais ces tam sim no ces mus rau 50 xyoo los tseem tab tom yuav zoo nkauj nto nto niam xwb thiab hos. Yuav tsum noj tej no pab es kom peb txhob ntsws sai sai na lawm. Ua kuv hais rau nej na, ob lub 46 ces pub ib lub puas yog? Yog, yog sister Chua yog, thank you. Noj cov no mus pab nej kom nej cov ntshav kheev zoo, noj qab nyob zoo, tawv nqaij zoo nkauj. Ok, tawv nqaij zoo nkauj. Ok, February 28 puas yog? Ok, thank you sister Paj Ntaub. Spouse say fame xwb, kuv lub face twb moist lawm ne. Koj lub face moist lawm puas yog? Thiab koj puas sim? Thank you sister Chua. Sim cov no, sister Muaj Hmoo. Thaum kuv sim xaj ntawm fame thiab kuv sim xaj ntawd xwb kuv xav hais tias haib, tab sis kuv los sim cov no tseem haib yam haib thiab hos. Koj paub os? Haib niam laus. Niam Npaim, right here. You need to use this set. You know, this set is amazing. Keeps your face hydrated and moisturized and bright. Okay, this is called Atomy's Brightening Set. Tam sim no peb muaj qhov special, nej mus yuav qhov promotion no nws pab tau rau nej lub, nws muaj ob lub ces 46 ces nej lawv pub ib lub dawb rau nej no. Okay. Yeah, I don't wanna be old either, sister Npauj Npaim. Dab tsi na, cov no yog Atomy cov cream na, Atomy Set Brightening na, okay. Lub ntawm no yog lub essence na. Lub no yog lub essence nws ua kua dej, ces thaum nej xub xub muab pleev nej ntxuav nej lub ntsej muag tas xwb, evening care tas no ces nej muab lub no na coj los mus pleev rau nej lub ntsej muag mas oh my god, so feel so good. Nws feel so good, nws keeps your face very soft na. Okay, very soft thiab tsis tas li ntawd los nej lub cream no nej mam muab pleev tom qab rau ces nej lub ntsej muag, kuv hais rau nej os, cov skin care no mas, set no mas nws tsis ua nej lub ntsej muag heavy li kuv hais na. Okay, nws tsis ua nej lub ntsej muag heavy os, nws ua nej lub ntsej muag very light. Okay, thaum nej muab pleev rau nws tsis tias ua heavy ua rau nej kom nej muab pleev dej thiab cov moisturizer lotion nyob pawg pes lug no nej tej ntsej muag no nws tsis muaj dab tsi na. Atomy xej no na nej muab pleev tag nrho rau mas nws yaj ntshis rau nej cov qhov nqaij lawm na. Nej cov tawv nqaij qhov nqaij tas ces nej xav saib nej tus kheej, nej thaij duab los xav thaij, ho saib hauv iav los xav saib li no na, kuv tsis dag nej na. Kav tias kuv lub ntsej muag no na kuv hais rau nej tias twb to qhov npaum li no na. Muaj tej hnub kuv tha qhob peeb tas kuv tseem xav ntsia kuv tus kheej hauv iav na yog sister, nej mas tseem haj yam zoo nkauj tshaj. Nej tej cov no twb tsis tau muaj 40 xyoo li kuv na. Ok, nej tseem zoo nkauj tseem nyuam qhuav yog 20 tawm xyoo xwb na. Yog hais tias muab kuv sij hawm pauv tau rov qab, kuv rov qab mus rau 20 tawm xyoo ib yam li nej mas my God, ntshe sim neej no ntshe kuv yuav rau siab ntso muab lub booster coj los zuaj mas kuv tej ntsej muag no mas ntshe yuav nruj nreem xwb os. Zuaj booster na, booster, nej paub tias kuv ntxub tshaj plaws ces, niam laus koj tsis tau yog ais pawg laus niam hlob npam. Nej pom kuv cov no los 40 xyoo ces pib txoos lawm ntag, tsis kam txoos ko yuav txoos li ntag, kav tsij pab tiag tiag li ntag, pab tiag tiag li ntag. Thaum twg xav muab cov no ntxi tas zog li thaum peb lawv zuaj es lawv ntxi no na, lawv zuaj no na, ok, zuaj no. Nej puas ntxub qhov no? Kuv mas ntxub qhov no tshaj plaws. Tos peb niam peb txiv lawv, lawv laus lawv tias kaum muag zoo ntsaws koob no na. Kaum muag yuav zoo ntsaws koob tiag tiag no, tsis pab tiag tiag ces kaum muag yuav zoo ntsaws koob tiag tiag li no cov sister no. Hais sister Foom Maiv Vaj, kuv hais xej tshuaj Atomy no na, ua member dawb xwb lawm. Member dawb xwb zoo nkauj, xej tshuaj no los zoo nkauj, pleev tau los zoo nkauj, ok. Tsis los ces lawv hais tias peb laus zuj zus ces liab xa xa plhu tuaj no na, nej puas xav li ntawd mas, liab puas xa plhu mas, xa plhu tiag lauj. Vim li ntawd es peb thiaj li tos me me na, kuv yuav tsum mus muab kuv cov kab yob kib tso nrog nej tham ntev ntsis, kab yob kub hnyiab thiab mas thaum ntawd mas tus hlub los mas kab tias raug hnyav. Yus ua xwb tiam sis lawv yus muaj kam ua kub hnyiab lawv los yus muaj kam mag lawv tsawm hnyav hos. Zoo ib yam li tus dab tsi ne, Ywj Pheej los li cas nws zaj nkauj tias poj niam nyob Facebook no na yom, nej puas nco qab nws thaum ntawd zaj nkauj ntawd? Kuv tus txiv mas nws tsis nyiam poj niam nyob Facebook tab sis thov txim na Vaj Tswv muab tau ib tug poj niam nyob Facebook rau nws ces kuv yuav tau ua zoo saib tsam ib ntsis ces nws los ces nws tsis happy rau kuv. Vim hais tias los txog me niam tsev tab cuab vij ntseej muab kab yob kub hnyiab tag mas thaum ntawd mas hais nyuaj na yog nej hais puas yog mas. Hi sister Zuag, nyob zoo, nyob zoo. Nej paub tias nej los nrog kuv tham mas ib chim mas nej tsis xav tawm hauv no li na, ok. Nej paub lawv xav maj caw kuv pais hais lus nyob rau tom xov tooj cua na, kuv pais tham ces peb ib chim ces peb sawv daws cug pob ncaug xwb. Ok, thib no na, thib no no ces kuv yuav los qhia nej na, nej cov tsis tau siv vitamin C thiab tsis tau siv Atomy cov vitamin na. Ok, kuv los qhia nej, nej yuav tsum noj ib yam li kuv noj na. Noj li kuv noj no mas txhais tau tias kuv no ces kuv noj peb tug na, peb tug per day, ok, three vitamin C per day, ok. Cov vitamin C no koj mas muaj peev xwm tshaj li os, puas yog mas sister Kab? Muaj peev xwm los, muaj peev xwm los xyov yog niag ncauj ntau es tham ntau. Ok, hais nyob zoo sister Duab Ci, nyob zoo nyob zoo. Los koj los tsis los kuv twb qhia tshuaj tas rau lawm ne, los los mas, los los los. Mus yuav xuv no los pleev ntsej muag es lub me ntsej muag ci ci zoo zoo nkauj, pab tau lub me ntsej muag muaj dej ces lub me ntsej muag tsis qhuav ces ntsej muag tsis txoom os, ok. Lub no pab tau koj lub ntsej muag no ci ci thiab zoo zoo nkauj na, thiab nws muaj cov kua dej, nws muaj tsob ntoo es lawv tias tso rau lub ntsej muag no yog rau yus tej tawv nqaij nws nqus mus na, pab tau rau yus lub ntsej muag zoo nkauj heev na, ok, kav tsij mus yuav los pleev na. Cov no lub hlis ob hlis ntuj no lawv muaj lub cream no yog yuav ob lub tau ib lub dawb, 46 dollar tau ob lub ces lawv pub ib lub na. Right here. So ib set li no na, tsij pais yuav los rau nej tham na. Nws yog ib set kuv ib set favorite na, ib set zoo tshaj plaws na. So nim no yuav los noj vitamin C na. Nej xav kom nej cov tawv nqaij zoo nkauj thiab nej xav kom nej cov nim no tawv nqaij tsis txhob muaj tej lub tej lub tej lub dub dub na yom. tawm rau nej tej no na. Ok, thiab kom nej nim no tej tawv nqaij tshiab na, thiab cov roj ntsha muaj zog no. Ok, noj li kuv noj no. Kuv tias kuv noj peb tug kiag na. Ok, peb tug vitamin C no. Cov no qab qab zib xwb os, qab qaub tsawv tsawv xwb os, nws pab tau rau nej tej tawv nqaij zoo nkauj no. Ok, thiab paub tias txij thaum kuv los noj Atomy cov supplement thiab kuv los tha Atomy cov skin care kuv tsis muaj pob kab ntxaus na. Thaum ub nej pom mas ua li lawv ib co niam tsev hais rau kuv tias sister ntxawm, cas lawv hais tias kuv lub ntsej muag tsis yog ua pob. Ok, lawv hais rau kuv tias cas thaum ub koj lub ntsej muag ua lub lub kas no rau kuv na. Ua ntsej muag lub lub kas na yog. Es ua cas tam sim no koj lub ntsej muag tsis lub kas na na? Tsis yog, thaum ub twb yog vim qhov tias muaj muaj pob ntawd los vim yus tsis txawj tu yog. Kuv noj ib tug fev ntxais no, tus fev ntxais no yuav mus pab rau kuv lub tej nim no plab no kom nws zom zaub mov zoo na. Ok, tshuav kiag rau hauv no thiab. Nej twb pom kuv dua probiotic ces kuv noj ob tug probiotic no na, tshuav kiag tag nrho rau hauv no na. Ok, coj los do tsuag tsuag li no. Ok, so kuv twb noj cov ntawm no, cov no is gonna help you kom yus tsis txhob tau khaub thuas thiab kom yus pab yus tej tawv nqaij zoo nkauj thiab na. Notice hais tias everything I take is about my body, okay? My skin, my blood, my system, my body. So you have to do the same thing for you. Nej tseem haj yam healthy tshaj kuv na, ces nej yuav tsum yuav cov no coj los noj pab rau nej na. Haus kiag ib khob li no xwb thiaj li tsis laj laj. Tsis laj laj tes ib tug ib tug haus no mas ub, kuv khwv khwv kuv tsis muaj sij hawm li. Kuv nchuav tag nrho li no xwb ces number ib kiag rau kuv li na. Ntau luaj li na, ntau tsis ua cas na, cov no tsis ua cas, don't worry. Cov no tsis ua li cas. Cov no yog, nim no twb tsis muaj ua li kuv tseem hais nej os, yog supplement, nim no, tso nim no twb zoo nej tham seb lawv. Cov no yog tham mab xaj xwb na cov sister, tham mab xaj xwb. Ces nws tsis muaj tshuaj dab tsi nyob rau hauv, ok. Ces nej txhob ntshai hais tias, nej paub hais tias kuv yog ib tug neeg kuv hloov kaus na, es kuv twb noj tas kuv twb tsis ua cas na, nej twb healthy tshaj kuv, you guys are gonna be fine. Nej yeej ok os, nej tseem healthy tshaj kuv ne. Nej paub tias kuv yog ib tug neeg noj tshuaj hloov kaus ntau ntau os, kuv noj tshuaj hloov kaus ntau ntau tiam sis mas vim li cas cov supplement no nws pab tau rau kuv ntsej muag tshiab na, it's because cov supplement no nws pab kuv cov roj ntsha inside out tuaj na, ok. So, nim no, kuv yeej hais ncaj rau nej os, yog hais tias nej muaj cov neeg hloov kaus na, es yog hais tias lawv tsis paub hais li cas rau nej, tsis paub qhia li cas rau nej, tab sis mas muaj ib txhia neeg mas lawv tsis kam qhia, lawv tsis kam share rau nej hais tias lawv hloov kaus es lawv zoo li cas no na. Tab sis kuv yog ib tug niam tsev yam li nej, kuv qhia rau nej na. Kuv qhia rau nej tias tus neeg hloov kaus na no ces nws noj tshuaj ntau ntau, tshuaj doctor ntau ntau na, ces nws zoo li tus nas tsuag poob dej na. Tos vim li cas kuv hais tias zoo li tus nas tsuag poob dej? Doctor cov tshuaj ntawd nws mus txo koj lub zog na, ces koj lub zog ntawd nws ua rau koj, tshuav koj hais tsis, kuv siv xab brightening rau kuv lub ces zoo tiag tiag li os, nej leej twg xav siv no yuav los siv. Ua yog mas koj siv rau koj lub body los. Sister Chua, qhia rau peb seb koj siv rau koj lub body, koj pleev es kom nws hydrate los kom nws tsis txhob qhuav los, nws txhob dry los, los yog li cas Sister Chua? Koj qhia rau peb saib. So, kuv hais rau nej hais tias nej cov sister hais tias tus neeg kws nws hloov kaus na, nws lub roj cev na, txawv nej na, nws zoo li tus neeg tshee nkuj nkaws na, ok, tus neeg tshee nkuj nkaws, nws noj tshuaj ntau ntau ces cov tshuaj mus txo nws lub zog ces nws lub zog ntawd ua rau nws tsis muaj zog li os, ces nws lub zog ntawd nws lam nyob tab sis nws lub cev mas nws cov ntshav mas yeej laim mos nyoos li no, nws tej roj ntsha na yeej laim mos nyoos li no hauv tuaj, nws lub zog yeej tsis muaj ib puas li qub na. Ces yog hais tias nej tsis noj supplement mus pab nej lub nrog cev ces nej lub body ntawd nws tsis normal los sis tias nws cov ntshav tsis muaj zog na. Kib kab yob na, niam laus Dawb Kias, kuv Kuv twb hais nej tias kheev lam kuv nyob ze nej, nej ua tuaj rau kuv es kuv mam them nyiaj rau nej no has, kuv khwv tiag tiag li. Kuv khwv tsuag tsuag no ces kuv twb los nkag mus Mỹ Đình cov hos paub khwv npaum no na. Nej nyob deb deb kuv ne, kuv nyob zos me me kuv los nyob kuv ib leeg tuaj tim no ne. So nej yuav tsum tau noj supplement ib yam li kuv noj es nej noj ces you guys gonna feel a big difference on your body, okay? Nej yuav hnov qhov difference na. Oh, okay, sister Chua, thank you. Nej hnov los? Kuv ib tug niam hluas na, nws yog kuv tus niam hluas thiab na, nws hais tias nws siv xej brightening, kuv muab coj los qhia nej ntawd na. Nws siv pab rau nws lub nrog cev kom nws lub nrog cev no tsis txhob qhuav na, txhob dry na, okay? Nej yog hom neeg dry skin no ces nej mus muab xej ntawd pleev rau nej na, nws yuav pab tau rau nej lub nrog cev kom nej lub nrog cev tsis txhob dry thiab nws yuav pab tau rau nej kom nej tej tawv nqaij ntawd nrug tuaj. Kuv hais rau nej os, ua ntej nej cov tawv nqaij yuav nrug mas nws yuav tsum tsis txhob qhuav ua ntej na, okay? That's why kuv thiaj hais li ntawd na, nej pom tias peb cov niam tsev no yog leej twg tau thab tshuaj lossis pleev pleev tshuaj na, nej kawm plaws na, thov txim tag kiag lawm ces tau los nrog nej tham tib pliag no ces yuav nkag Mỹ Đình na. Kuv hais rau nej tias yog hais tias thaum tawm plaws tus niam tsev nws lub ntsej muag nws ci lossis nws muaj nutrient, nws lub ntsej muag muaj cov tshuaj es kom nws mus yug rau nws cov tawv nqaij li kuv tam sim no no los mas, okay? No ces nws cov tawv nqaij ntawd txawv dua rau li tus neeg uas cov nqaij dry na. That's why peb thiaj tias ua ntej koj lub ntsej muag yuav kom nws tsis txhob txoom tsis txhob ntsws yuav tsum muaj moisturizer na. That's why thaum cov doctor lossis cov dermatologist na, no ces lawv thiaj tias keep your skin hydrated na, keep koj lub ntsej muag kom koj lub ntsej muag thiab koj lub nrog cev kom nws tsis txhob laus dej, es kom nws yuav tsum nyob es zoo li lub noob txiv uas tsau tsawv rau cov dej kom nws nqus cov dej tuaj xwb nws thiaj nruj no. Yog thaum twg nej tsis muaj dej lossis tias nej tsis pleev tshuaj lossis tsis muaj skin care los pab nej ntsej muag cev ntsej muag ntsws ntag, okay, vim hais tias nej tsis muaj dej ne. So that's why lub tshuaj no na, ob lub no na, yog ob lub mus pab li ntawd na. Lub 2 hlis ntuj no mus txog rau 2 hlis ntuj thiab 28 ces yuav ob lub tau ib lub dawb no, 46 dollar tau ob lub ces tau ib lub dawb thiab na. Go buy it for you. Mus yuav rau koj siv na, nws tsw tsw qab, okay, nws zoo li no. Okay. Smells so good. Smells so good. Pleev kiag rau nej saib no seb nej thiaj li ntseeg kuv hais tias yeej ci tiag tiag na, see? Nej pom los? Pleev kiag li no. Nej paub tias cov tshuaj qhov Brand Anatomy cov no na, kuv pleev lub Essential na, lub Essential Foundation na. Os, koj yuav lawm los sister, zoo heev os. Wow, nej saib kuv pleev tas lawm kuv haj yam zoo nkauj os. Nej saib kuv pleev tas kuv haj yam zoo nkauj. Oh my god. Nej pom kuv lub ntsej muag no na, kuv thaj Atomy lub Essential Foundation na. Nws nyob zoo tiag tiag li os, nej paub tias kuv muab pleev npaum no na, nws xam maj tsis los rau kuv txhais tes na. Okay. Lwm cov qhob peeb ces nej muab ua no ces los lawm. Tsis muaj na yom, tsis muaj qhob peeb nyob no li na. Lub Essential Foundation no zoo tiag tiag li na. Stay all day. Xab nam qhab nam tias yog koj mus pw koj tsis muab ntxuav taws los nws nyob all night li thiab lawm, tab sis mas kuv ntshai ua pob kuv thiaj mus muab ntxuav taws xwb na. Tsis Atomy lub skin lub Essential Foundation is so amazing. Nws yog cov nqaij es nws tha tau ces nws nkag kiag koj cov tawv nqaij ces nws zoo nkauj tuaj li na. Es lub no na kuv muab pleev nej saib thiab. Thov txim na, lub no na. Zoo tiag tiag li os lawm. Kuv tsis dag nej na. Koj order ib set kuv yog tau kawg mas me niam laus. I know, I love the foundation. Nej pom no los? See? Nej twb pom tias kuv pleev kiag kuv ntsej muag no saib na. Thank you sister Chua. Los ua model no nej saib os. Ua nyuag tsam tau tus tshiab na. Ua yus, nej pom kuv ntsej muag xwb, nej txhob pom kuv lub cev os sister Dab Ci. Koj txiv hluas nws twb tseem yuav khib kuv kiag os. Nej paub vim li cas na? Kuv twb xiam oob qhab, kuv xiam oob qhab, yeej txhob xiam oob qhab tej zaum lawv khib thiab os yom. Tab sis mas yus tsis xiam oob qhab ces yus yeej tsis pais qhov twg los ib txwm yus yeej tsis yog tus neeg siab phem, yus yeej pais qhov twg los yus pais qhov ncaj ncaj xwb ces yus yeej tsis ua neeg siab phem ces yus nim no lawv yeej tsis tso siab rau yus, rau qhov tias yus muaj Vajtswv na, yus tsis ua neeg phem na. Nej hais tias yog sister Tshua koj siv ob lub tib si. So nej leej twg, yog nej leej twg xav tau no ces message rau kuv na, ok. Thib no ces twb yuav txog caij txog nyoog kuv yuav mus meeting ces nej yuav tau nkag los na, nej leej twg xav tuaj meeting ces message rau kuv, es kuv muab nej los nkag meeting, nej los kawm tshuaj, nej muaj dab tsi los los noog kuv na, ok. So kuv yuav nkag mus meeting thiab no ces peb sib ntsib li no es nej leej twg tuaj meeting no ces message rau kuv, kuv muab peb tus ID rau nej, nej nkag los nrog peb tham nyob rau hauv los mus noog tshuaj na. Es nej thiaj pom hais tias peb kawm tshuaj thiab peb nim no tham txog peb cov tshuaj Atomy no zoo li cas rau li cas. Nej cov ho tsis tau siv no los nej los es kuv qhia nej hais tias nej yuav siv vib thim siv li cas rau li cas no ces pab tau rau nej cov me niam tsev kom nej zoo zoo nkauj thiab kuv qhia nej pais yuav na, ok. Es yog nej leej twg muaj question los ho message rau kuv thiab. Es kuv nyob ntawm no tsis txhob lam hais na, tsam txiv hluas tsis pub koj txav taw na, puas yog mas? Niam laus, hnub nyoog 40 xyoo li kuv no ces xyov lawv puas khib os. Tiam sis tsis ua cas, yus twb tsis mus ua qhov phem, kuv twb mus tsis tau qhov twg ne, niaj hnub nyob tsev xwb. Koj txiv hluas ces niaj hnub nyob tsev, tsaus ntuj mus hauj lwm ces los xwb. Nyob tsev xwb, kuv twb hais nej tias kuv yog ib tug nyab Facebook na, txiv neej khib tsis qhia xwb os niam hluas. Yog tej zaum yus tsis tau sim no yus txhob sim os, tsam yus sim ces yus maj lawm lub mas tais ces yus nyob nyuaj yom. Kuv hais rau nej os, kuv mas kuv yuav tsis sim no. Vim li cas? Vim hais tias kuv muaj xiam oob qhab, kuv twb tsis tau, nej paub tias thaum kuv pais hloov raum kuv tus txiv thev them kuv zoo heev na, mas kuv ua a laj rau nws os. Thaum yog tias nej cov txiv tsis thev, yog ib co txiv mus ywg me nyuam xwb li lawv ib co niam tsev hais rau kuv na, twb tsis yog pais hloov raum li kuv na, es pais ywg me nyuam xwb na, twb tsis xauj ces kuv pab tsis tau yom, tab sis mas kuv tus mas kuv yeej ua a laj rau nws na, ces kuv yuav tsis muaj lub siab ua li ntawd. Kuv tus mas sim neej no yog ib tug txiv nws pab kuv thiab nws thev them kuv, kuv hloov raum tas na es kuv da lub luam rau saum lub txaj xwb na, li tus cua nab xwb na, kuv tus txiv tu kuv nkaus nkaus xwb. Ces ua li kuv hais, kuv ua a laj rau kuv tus husband no, ces kuv yuav rau rau siab ua Atomy na. Es qhov tseem ceeb ces kuv yuav rau rau siab ua kom kuv tus txiv tsis txhob tau pais khwv na. Ok, twb txog caij los tham ntau dhau los tsis tau noj mov li na. Koj pleev Atomy lub makeup pw los yeej tsis ua rau koj ua pob tais ntxawm puas yog mas? Kuv twb pleev hmo no ib hmos, puas yog? Kuv nyiam kawg li os. Tej hmo nkees ces ntshe yuav tau pleev pw xwb os tais cua. Koj paub hais tias ua kuv nim no, nej paub kuv kib kiag rau kuv noj xwb os, twb yuav tag mus tam sim no. Noj kiag xwb sis kub tag mus no yuav cas noj thiab cov me sister. Paub tias ais lub neej na, ais khwv mus no, tab sis ais ho tsis tau fws no na yom. Txiv neej khib tshaj plaws lawv tsis qhia xwb os. Yog mas sister Dab Ci lawv khib ho. Ua tsaug tais cua, nej paub, yeej yog nej hais lawv yeej khib os. Luag twb tias zoo li tus poj liab xwb los yog lawv nplooj siab. Tej cov mas lawv pom yus mas lawv xav no na, niag pog zoo ntawd xwb, Ua cas nws niag txiv ho yuav nws ne yom no na yom. Kuv yog ib tug neeg kuv me me aiv, paub lawv hais cas, ua cas koj niag txiv, koj niag me me tab sis cas koj txiv ho yuav koj. Kuv txij kuv tus txiv qhov no xwb. Tab sis mas kuv hais rau nej tias peb cov niam tsev peb muaj siab muaj ntsws ua neej ces peb txawm loj txawm me los tsis matter vim tias lawv ntsub tau ib tug me nyuam, peb cov me me kuj ntsub tau ib tug me nyuam thiab. Yog lawv mus ua hauj lwm, lawv tau nyiaj, peb cov me me kuj mus ua hauj lwm tau nyiaj. Ces yus yog nyob ntawm yus lub siab lub ntsws xwb, nyob rau teb chaws no ces kev khwv noj khwv haus nyob tag yus lub hlwb xwb. Tsis zoo li tim ub es tus siab siab loj loj es thiaj li ua tau qhov hnyav hnyav no. Yog nyob tim ub no peb swb thiab, peb cov me me no swb cov loj loj thiab na, tab sis mas npab, nyob teb chaws no peb tsis swb na. Lub zog ces nyob ntawm lub tshav thiab lub tsheb na. No puas yog? Peb tsis tau mus ev. Kuv yuav nkag cov meeting, sib ntsib dua nej twg. Ib pliag no kuv mus meeting tag no ces kuv mam rov qab los ntsib nej na. Es zoo siab nej los koom kuv, nej yog ib co sister zoo tshaj plaws. Muaj nej los saib kuv coob coob kuv thiaj kub siab na. Kuv muab zaub mov ntsaws tsuag tsuag rau hauv ces ib pliag no ces kuv los ntxuav ntsej muag, kuv los qhia nej tha tshuaj, kuv los tha tshuaj Kaus Lim, tha tshuaj ntxuav ua es lub booster. Tej ntawd kuv mam li los qhia nej. Tais Luam, cas koj yuav hais tau raug kuv siab los na? Yog thiab os. Yus muaj khoom zoo zoo luag thiaj li lawv yus ib khoom zoo thiab yog peb ua neej nyob no mas tsis hais poj niam txiv neej. Tus me tus txawv, tus me thiab tus loj los thaum saib qhov khoom hauv no pov haum seb muaj tej co ib zoo dua ib co thiab tiag yog. Yog li koj hais los, pov haum ces muaj pov haum zoo ces kav hais tias nyias muaj nyias ib lub pov haum los kav nyias lub neej na. Oh my God, funny tiag tiag li, nej txhob xav cas rau kuv na. Hmo no wb ob viv ncaus wb tham lom zem heev. Nej los nej tsis txhob xav tias cas sister Ntxawm yuav noj cuag li hu hu dab no. Tsis yog, vim kuv muaj meeting kuv mus li 3 nas this no na, ces kuv thiaj li noj nrawm nrawm. Kuv yog ib tug neeg kuv ua dab tsi los kuv ua nrawm nrawm ces kuv yeej noj mov no, yog tias tsis no ces kuv tsis tiav cov hauj lwm. Peb cov niam tsev ces txhua txhua tus ces yeej muaj pov haum zoo tas tus li kuv hais rau nej. Pov haum zoo thiab. Kuv hais rau nej os, lub pov haum hauv thiab lub pov haum saud yuav tsum zoo na. Txhob hais tias lub pov haum hauv zoo xwb, lub pov haum hauv mas lawv thwm tsis pom, tsaus ntuj mas pom xwb, tab sis mas lub pov haum saum no no ces yuav tau pab kom yus haib na, nej hais puas yog mas? Ib co niam tsev pov haum zoo zoo los yus pov haum saud yus tsis tu na, puas yog mas? Ces pab yus ob qho tib si. Tham kom funny, nej txhob xav cas. Kuv yeej paub tias kuv cov phooj ywg yog viv ncaus nkaus, kuv cov viv ncaus xwb ces kuv tsis xav cas. Li sister Tshua hais, yus me me los yus muaj khoom zoo zoo na yom. Yog mas, yus me me yus khoom zoo thiab os. Nej paub tias cov niam tsev me me tos tau txiv na, cov niam tsev me los lawv cov khoom zoo zoo thiab hos. Kuv tseem xav nrog nej tham tsis txog moos na yog sister. Kuv mam ntsib nej ib pliag, ok. Kuv mus tom meeting kuv pab thim tso, es peb mam li sib ntsib mam li tham ib pliag mas tham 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 kom txog ib tag hmo los tau na, ok. Ua li mas tas hluas ntawd, yog mas sister muaj hmoo, me ces puas haum zoo yus thiaj tau neej ua thiab ho, nej hais puas yog mas? Peb cov viv ncaus peb txawj tham yom. Thaum nej los ntsauv kuv los peb txawj tham yom. Peb txawj tham no mas kuv xav tias nej tsis kam pais li os, tab sis txog caij kuv yuav pais ces peb sib tham no na, ok. Es peb mam sib ntsib dua. Bye os.